Dojal map khe richidi please, o waisa no ang tei amtwi wngliya. Ba, tabuk khe map sanjak tei lachiya khaiwi, aphuru khe waisa ma thwiyani se ano breakup hwnwi sai kwlang blasa. Tai se aphuru ani kono dos se kwrwi, para malik ni se dos, bo se muthuya hwnwi bono tikhlai rohoro, bo khe ano se cholijagwi karwi kwlang sai. Akon map khe richidi, please map khe ridi o waisa no. Tamni map khaiya? Akon o malik kwrwi khe himlasa tabuk baire thangpa khe himlasa. Tabuk chwla rok hapma na blasa nini o jaga. Malik kwrwi habwi mankhe tamo khaina sa nwng? O ang hapna bagwi ta. Tamni nono habwi tongni nai sa ang? Ang nini boyfriend ya diba? O bara nogo habwi ma thupru simi boyfriend, bara nogo ma habwi ya hwnkhe break up. Akon ani no bul wngkha, map khe risi da ano, ang bo aphuru hor odek modek adang madang wngjak hwnkhe ba, tai se sori o koi kisa husu pusu wngjak hwnkhe hinjak tei wng thangkha ta. Nwng bo ani jaga phai uansuk nai di ta, ang aphuru boni khe Radhanagaro thangwi orjagwi thwima thangkha, hor kuthuk rogo kun jaga habwi thuna jaga kwrwi, hwnkhe ang hai choliya diba? O, choli kha hwnkhe phat chakai break up hwnwi sana nang ta. Akon ang bo nokni ma ongkhorkha hwnkhe ba, salok tei wngkha ta choli oi. Akon jan khna gade, ang o dino bwswk thampui warjak kha nwng sai da man. O, hwnkhe tabuk nono thampui warjakmani dam rina. Tamo kwlang mwlang kok sai tong, nono sak sobo dam sanba thampui warjakma rokni. Hwnkhe tamo sanja nwng? Doja, nini bara se habri de, please, ang nono tai pogwi maya, nono ang hamjak sugo ani bwkha bai. Purana dialogue wngkha nini abo, khwnanai sele sugo agini simi, same dialogue mang. Do jan buji de please, ang ma akali bai phano puni hini tanjak tho, tai nono pogwi maliya jan. Kubui tei pogwi maliya. Eh, kubui no. Da akon ta pogdi hinkhe. Hinkhe tabuk nini bara habwi mankha na blasa jan, chwng taisa boyfriend girlfriend wngjak kha hinkhe. O, pogwi maya khe pogwi maya tongdi, tai tamni bara hamasa. Pa jan buji di ta kisa nwng bo. Tamo no buji na? Pa, nini amo tamo kwtal kwtal kok mang, nwng khai saimaya da, nini bara bo tong khai. Tamo khai? Pa, aswk bisi ta sari ta, ayang lai agi bo mang si bisi. Ei, tamo bisi? Khayo. Ime, ei mwkhra sa, tamo bisi khai, ang tamo khai? Akon kuno khaya jan to, please, nini bara o habi de. Ei, hor wngwi waisphuru ni hai nwng, Radhanagaro thampui warjagwi ma thuana, hor wngya sini para thana khe thangdi. Akon tongja baiya nini bara o, habri sim bara rohor si de kisa. Ei manya hima khnaya da tam buji ang aswk. Nini malik nogo se kwrwi tamni habbai ang nasa. Ang sachung da tongma tabuk, ani mare bai se tongo kwnwi khaiwi. O, bengni mare sokbai jabo kha sa abo khe tabuk. Parani mare se ani, bo para naitukmai ang ang bai tongphaio. Akon hindi 500 rang talang di. A 500 rang bono yapharwi dogan rohor di, asani ang hapaiano. Tamni bono dogano rohor tongnaisa? Rohor di 500 rang dina khe ano ang khe dogano thangmaya diba? Dei buka gadi jwngma, nwng dogano thangwi tamo khaina sa, bono se nokni ongkhorna nango. E, ang gadi no wngkha, nungo tei ani bara hano nangya, bono bo dogano rohna nangya, thangkha ang, thangdi nungbo. E, ang bo tep sake bono hapainai te tini, malik rwi tom wngna tong, nwng tom khaimano tong ano, haje hapainai ang tini. Sabo bai aswk kok sawi le tongsa. O, ani dosi. Di boro to mui songnasa. E, sarini mangso tongkho bwle, omno chalai anta. Ako nono ang o swkang sama khe nogo sadi hinwi permanent khai sibisina himani. Pa, permanent khai sibisina ne. Hotel bwrwi, fajil bwrwi, batpar bwrwi, ano khibri nwng bui bai permanent khai sibina ne. Fajil bwrwi, obda nini mare, bara malik nogo kwrwi hinkhe amtwi khe nogo chwla tubui tong phikhe ta na. Ei, sabo nwng? Ang sobo? Nwng se sobo? Ang bini boyfriend. Nwng bini boyfriend hwnkhe ang khe bini lover boy. Tamo? Nini talka? Ei, sobo o chwla bo tamo ulta pulta kok sai tong phaisa o jaga. Bono tamo swng tong, ano se swngdi ano, ang sao no direct nono. Bo ani ex boyfriend si. Boyfriend khe boyfriend, tai tamo o jaga ABCD XYZ hinwi sai to. Nono ang agi swngphuru hwnkhe tamo saya sa nwng o kokrokno? Nono ang agi no swngya da? Nini agi boyfriend rok tong hinwi? Tabuk sakra bwlasa, kagwi ridi bono. Tamoni ang nini kok bai kagwi tongna sa bono? Tamoni kagya tongnai sa? Kagya. Kagdi. Dur musuk. Dur wak. Eh, kutuli nwng o jaga ni buini kwcharo ta kibingdi. Ba, dukha nangkha tabukle bwkha phatina naikha ani. Nwng dukha nangwi nini bwkha phatiwi thangkhe saboni tamo wngsa? Akon keboni kunu wngya. Norok kaijaknai jat da? Tamoni kaijakya tongna sa? Akon kaijakna hai kaijakdi, hai phano bini khakla toro sobai koksa tei yaphago jom tongo, ami sima muitu narakdi. Ha? Ai bo bahai khe sai mansa abo?